Aphrangsi Parbik TV kelang arat do-an aphan neli kardom pajirlo. Non neli kedo lake Chokihola alongsi dolo, Chokihola English LP School along. Laso kepathu aklam alongsi neli daksi dolo. Pi apotsi nelitum dak Parbik TV pen dak nangkahumri nangkok atheke lahelo. Dak NLBKA, mane Nihang Longri Baptist Kajilang Amei lapen Nimarli Ameipi dak non Tharipo 21 pen 24 an labangso amei dak peman ponpo. Labangso Chokihola English LP School konatsi kedo ma pulote lake Lakhai 25 Nilip constituency arlosi dolo. Lasi nanglitum aphan dak kepaklang ponji lake meipi kachelang lapuchot kali, lapen Nimarli Amei sitame do, lapen anchot ta kali, lapen ningkan 50 a-jubilee lapuson ketalon pon ta do. Lasi nanglitum aphan nelitum Parbik TV hoi pen nanglitum aphan kepaklang ponji lapen kachingki kachethan ponji pu dak ason ason akachesik kachedang pon do. Lasi nanglitum aphan ason ason akachesik kachedang ason nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi nanglitum aphan nanglangdun iknon. Lasi camera person aphan la adang pandal hem lapen kopi kopusonsi ladak kachesik kachedang pon ma, labangso aphan kepaklang ponji aphansi neli chiningri ponlo. Lasi ladak penang an ajir ding keding pen kachesik kachedang pon. Lapen dak bang ko-an armu aphansi alangtum chesik chedang pon putangte dak bang 1000 ra bang 500 armu aphansi alangtum sik ponlo. Lapen dak nanglitum aphan paklang ke lake Choran aboha adimlo. Te dak bang 1000 ra bang 500 armu aphan itip an kepecho ponji aphansi alangtum chesik chedang ponlo. Lasi la Choran aboha anatthu ketun kedang lapen kosonsi alangtum kachesik kachedang pon ma lale ako lang pon thu nang lapen arju dam thu sinang lapen chingki dam chethan dam nang. Lasi dak Choran aboha along ketun kedang lapen alangtum ni ko-an apor pensi alangtum labangso amei aphan kachesik kachedang pon ma lale ako ketun kedang atum aphan arju pon nang inut banghini aphan. Lasi neli arju ponpo, nanglitum nang arju pon thu, nang arjudun iknon. Lasi nangliphan arju pon lang, athe nanglitum labangso amei aphan ketun kedang anatthu ni ko-an apor pensi nanglitum la chesik chedang ponlo? Kardom, pini labangso channel pen nanglitum kadokave kelang atum aphan an tame lamprangsi Khristo amen pen kardom pira pelo kadokave aphanta. Lapen pini nanglitum karju ateng pen nelitum ladak hithi rui kedamtang ahungbar pensi hithi rui ingthimlim kesik dang ponlo. Lapen la sitin kesik dang along ateng sitame adeng chepatang ateng pen apu nimarli atum sitame lapen riso nimso atum tame kepang-e kesik kedang lapen apu kekim kerang ahem kardom ahem sitame nelitum kadokave kelokai det puke kalidetlo. Kacheto pensi lapen nanglitum bidi sore lapen inut banghini korte atum ta na nangkethandun nangparedun ateng pensi kadokave sik dam bomlo. Pen pini an abangke nangtum ta theklongji, lapen la kadokave penap pen labangso asai angdeng pangcheng ponpo. Lapen kachok kadokave sitame nangchetongdun an atum aphan tame pha pon rapetlo. Lapen jasemet longri penang ke thong 58 lapu anchot kali. Bonsitame longri nimarli amei atum tame a-jubilee ningkan 50 kechok kepleng. Lasi Arnam ahirjume ansose ongdung pen nanglitum kardom ahut sitame matha pontha lapen kengkam nangchejorsi labangso asai amo pechun pon peme thekpo pusi neli ningthelo. Lasi botor kadokave sitame non ma kemesen, Bonsitame la kadokave arnam si angsong ke arnam akam lo, arum abang ke ilitum kadokave sik pon bomlo. Lapen penang an pini kepachun pepleng pemeji aphansi klem ik bomlo lapen lapu, lasi la ketun kedang atum sitame lapen hatlo halapu na sitame klem dam bomlang, lasi la kadokave sitame pu-an nangli karju pen apotsi neli la-ansi than thek chotlo, kardom. To, chorolo, alangli nelitum aphan klardak alamthe kethan dunlo, lapen pachini pon apotsi alangliphan tame choro parpiklo, lasi tangte hala kardom hem kekim anatthu le ako humri damthu ik sinang. Lasi non ke nanglitum aphan nangpaklang ponji ladak Chokihola angkang arlo mondoli ko-ansi doma, lapen ko-an abangphu chetongji ma, lapen mondoli ko-ansi dak chingrum pensi labangso asertalin mate a-jubilee ketalon ponpo lapen ningkan asek ameipi peman ponpo pu tangte dak laso a-flex along klardak pen paklang ponlo, je dak mondoli 31 an do, lapen dak athepi ke-en pon sitame ahok akar akejok van apor pusi athepi en ponlo, lapen ladak ke ka-establish mate labangso NNBKA amei katalon pon lake kecheng ke lake ningkan 1956 aningkan si labangso amei aphan mahang pethek ponlo. Lasi dak mondoli 31 do, amondoli tin sitame dak amen taram ponlo lapen paklang ponlo. Lasi nanglitum aphan dak isi ning karong alamthe ke lahelo. Athe latum penang an arjir keding pen labangso amei kechakji aphan alangtum chesik chedang ponlo. Lapen non kevangji tarik 1 pen tarik 24 an ke labangso amei cheng ponpo. Lasi ardi doklong pen lapen alam kopuson si kachesik kachedang pon ma pu tangte ladak Tirikam ameipi lapen dak kechak atum aphan le ako klardak pen alamthe arju ponthu sinang. Lasi non dak Tirikam ameipi mate dak kechakji amondoli apastor do, lasi alangliphan le ako ison sonni lapu chingki chethan ponpo, lasi nanglitum pen klardak alamthe long pon ikpo. Tangte nangli ke dak amondoli apastor lo ke di? Kalang lo, dak mondoli apastor lo. Tangte nanglitum labangso amei kechakji aphan nanglitum ni ko-an pen mate ningkan ko-an pen akachesik dolo? Nelitum labangso amei kechakji aphan kachesik ke ningkan isi avechot apensi nelitum kachesik, mane aphrang ningkan hini thom pen le kachesik long lapu kali sitame isi memen ason thakthak si nelitum chesik long apotsi ningkan abang ke lapu-an ningkan ke-ong pen kachesik abang kali. Tangte nanglitum kepha pon lapen mondoli tin aphan kepha lapen ateng pen nangli ateng pu tangte nanglitum bang ko-an chetongpo da? Nelitum mondoli pen kepha ateng pu tangte kadokave bang 2000 bak so si chot amonit chetongji pusi ning kematha kepha kadokave visitor lapen pharman bangphu kadokave pangrumpet pen. Tangte la nanglitum labangso ameipi alo aphan, ameipi along mondoli ko-an do lapen fellowship ko-an do la bang than. Labangso alongri along mondoli 26 do lapen fellowship pho do, pangrumpet, mondoli lapen fellowship pangrumpet 31 do. 31 do di. Tangte labangso amei kecheng ke non hejonglo lapen laso ahut kachopha pon lason aluhi sarpo lapuson akepha do ma? Nelitum kepha lapuson methang abang damlor lapuson kali tame inut banghini aphan kerap kachohang dam laso bai kepechunji aphan mane aphrang pen le kachesik lor kalidet apotsi kethe keding atum along tame kachiningri dam ahut lapusonsi lamthe isi hini mate program pen tame pikanglo, nanglitum ta apor do pu tangte nangchetong duntha pusi halaso kepachini do, lasi mo kachetongji ahut abang ke alangtum apor pen vanglo tangte halaso si chetong long rapet. Chorolo tangte. Lasi dak Tirikam amei atum pen itum aphan klardak alamthe ithan ponlo lapen ipachini ponlo. Lasi labangso amei lake longri amei mate Nihang Longri Baptist Gajelang Amei la, la-anchot ta kali si women atum nimarli atum sitame ningkan 50 kechok lapuson sertalin akat ke amei ta do, lasi la mei ni mate lapen nimarli atum pen chelangpetsi labangso mei talon ponpo, lake non nangkeleji non hetjong tarik 21 lapen tarik 24 an Tharepo arni. Laso arnisi peman ponpo lapen cheng ponpo. Lasi dak apender hem sitame alanglitum kachesik pon putangte thepik hangjang. Lapen alanglitum labangso mei aphan kachopha pon lapen amondoli tin aphan kepha pon putangte lake bang 2000 lapu-an bak armu chetongji. Lasi ladak akardom hem lapen apendel hem kekim sitame langmepik hangjang. Lapen lapu eri ar-e nathu langdam pute dak ke nimarlitum ningkan phokep sertalin katalon adim mate phut mohor kachenep adim lapuson ta alanglitum akachithi pon do. Lasi pini nanglitum aphan Public TV pen ansi nanglitum aphan paklang pon theklo, dome thakme, kardom.